declare that you are the Lord of Lords and the King of Kings. אנחנו מכריזים שאתה אדון כאן בעכו. We declare that you are the Lord here in Akko. אנחנו מכריזים את הריבונות שלך. We declare your lordship over this place. אנחנו עומדים בפרץ. We're standing in the gap here עבור העם שלנו כאן. for our peoples here, Lord. We cry out and we ask your forgiveness, oh God. And Lord, in the name of Yeshua, I say life. Life to the Arabs in this land, oh God. Lord, we just speak life to the children. We speak life to the young people. We speak life to the elderly. We thank you, Lord, in the name of Yeshua. تيجي وتمد يمينك. You come and stretch out your تطلع من حياة بتطلع من حياتهم pluck out of their lives كل كراهية، every hatred, كل عنصرية، every racism, كل شر. every evil. نصلي من أجل محبة، And we pray for love, نصلي من أجل مصالحة، pray for reconciliation. نصلي من أجل يا رب يسوع روحك We pray القدوس that your Holy يعمل Spirit في may القلوب. work in the hearts of حول اللعنة إلى بركة، turn the curse to a blessing, حول الشر إلى turn خير، evil to good, حول يا رب يسوع الظلم إلى نور. turn the darkness to light. אני שולחת מה שהשטן כיוון שזה יהיה חושך ויהיה רע ויהיה קללה, אני רוצה שתהיה ברכה, שיראו את הישועה ואת המשיח, שידעו שאתה הפתרון, שאתה שר שלום והשלום שיש חי בקרבנו ישוע. Jew and Arab, לגעת בהם. to touch them לא לשפוט אותם. and not to judge אלא them, לאהוב אותם. but to love them. ואהבתנו לנו באהבת האדון להביא את השינוי. By the love of God, we want to bring the change. Your blood was poured out, ואין דם אחר. and there's no other blood. אנחנו מכריזים את זה We לרחובות של declare the העיר blood of הזה. Yeshua on this town. To heal the wounds להשתמש בנו. and use us. We hold hands for as a symbol of we are walking together as one family over this land. Lord, we speak life and healing and health. And Lord, we thank you, Lord, for all that you want to do in this land and in this city of Akko. It's of anarchy and violence and hatred upon this land. You are closed. Your gates are closed. We take the key of David and we close those gates of hell and we open gates of heaven over the land for healing and reconciliation in the name of Yeshua. Amen.